Вӑрнар районӗнче чукун ҫул урлӑ хывнӑ икӗ каҫӑна хӑвармалла е хупмалла. Ҫак ыйтӑва иртнӗ эрнере Чулхула чукун ҫулӗн пуҫлӑхӗ Анатолий Лисун хускатнӑччӗ. Вӑл объектсем нормӑна тивӗҫтерменнине палӑртрӗ, вӗсене хупма сӗнчӗ. Лару-тӑрупа кӑсӑкланса республикӑн транспорт министрӗ Владимир Иванов вырӑна ҫитсе курчӗ. Тӗплӗнрех Вероника Павлова сюжетӗнче. Пӑртассем чукун ҫул урлӑ хывнӑ каҫӑпа тӑтӑшах усӑ кураҫҫӗ. Юнашар вӑрмана вутӑ хатӗрлеме, ҫырла-кӑмпа пуҫтарма ҫӳреҫҫӗ. 3 ҫул каялла чукун ҫулне тӗпрен юсама пуҫласан каҫӑпа вӑхӑтлӑха усӑ курма чарнӑ. Халӗ ӑна пачах хупма пултараҫҫӗ. Ҫакӑнпа ял халӑхӗ килӗшмест. Вот 10-мӗш ҫулта астӑватӑп-ха, питӗ шӑрӑх ҫанталӑк пулчӗ ун чух. Икӗ ҫӗтре пирӗн Перес хӗрринче, ҫул хӗрринче, чукун ҫул лешшинче пушар пулма пуҫланчӗ. Вот хамӑн техника ҫак переспа усӑ курса вӑхӑтла, вӑхӑтра ҫитрӗ те ҫак пирӗн пушара ӗнтӗ сапаланса кайма памарӗ, вӑйланса кайма памарӗ. Вот ҫак перес пулман пулсассӑн питӗ йывӑр пулатчӗ. Ҫавӑнпа та пересе хӑварсассӑн, ҫак перес ӗҫлесессӗн халӑхшӑн питӗ меллӗ пулать тепӗр, лайӑх тепӗр. Хальхи вӑхӑтра чукун ҫул урлӑ машинпа каҫма чӑрмав. Апла пулин те ҫынсем ҫав-ҫавах вӑрмана ҫуран ҫӳреҫҫӗ, инкеке лекме пултараҫҫӗ. Каҫӑна хупнин усси сахал. Хальхи хӑрушсӑрлӑх хатӗрӗсемпе тивӗҫтерсен аванрах пулӗччӗ, теҫҫӗ вырӑнти пуҫлӑхсем. Ҫӗнӗ Хирпуҫ ҫывӑхӗнчи каҫӑна та ял халӑхӗ уҫма ыйтать. 6 ҫул каялла ӑна юсама хупнӑ. Унччен ҫынсем чукун ҫул урлӑ ҫӳресе ҫула кӗскетнӗ. 5-6 ҫул каялла кунта ҫул пулнӑ. Халӗ унран нимӗн те юлман. Ҫӗнӗ Хирпуҫ ял тӑрӑхӗнче пурӑнакансем ӑна ҫумӑн ялсене ҫитме тата Канаш районне тухма усӑ курнӑ. Халӗ вӗсен кирлӗ вырӑна ҫитме урӑх ҫул суйламалла. Ҫавӑн пекех кунта инҫе мар юнашарах пӗр виҫ-тӑват ҫухрӑмра ҫавӑн пек ҫӑва, масар те пӗр-пӗр ҫав ҫӑва вырнаҫнӑ. Ҫавӑнпа та ҫакӑнта пурӑнакан ҫынсем хӑйсен тӑванӗсен могила ҫине кайса килсе ҫӳреҫҫӗ, тасатаҫҫӗ. Ҫакӑнта яланах ҫул пулнӑ, ҫав ҫулпа яланах вӗсем ҫӳренӗ. Халӗ Ҫӗнӗ Хирпуҫсен 5 ҫухрӑм вырӑнне 40-е яхӑн ҫухрӑм парӑнтарма тивет. Ҫакӑ питӗ чӑрмавлӑ. Пурин те машин ҫук. Сергач чукун ҫулӗн тӗп инженерӗ Дмитрий Калинин каланӑ тӑрӑх, нормӑпа килӗшӳллӗн каҫӑсем хушшинче 5 ҫухрӑмран сахал мар пулмалла. Кунта вара вӗсем юнашар вырнаҫнӑ. Лару-тӑруна улӑштарма район администрацийӗ ҫитес вӑхӑтра каҫӑсене йӗркене кӗртме шантарать. Сӑнав камерисем вырнаҫтарма тата чукун ҫул патне илсе ҫитерекен лаптӑка вак чул сарма палӑртаҫҫӗ. Республикӑн транспорт министрӗ Владимир Иванов каҫӑсене хӑвармаллипе килӗшрӗ. Ҫак ыйтӑва республика шайӗнче пӑхса тухма Чулхула чукун ҫулӗн пуҫлӑхӗ патне ҫырупа тухма шантарчӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Владимир Синдеев.